Un di e partisipantenan pa Kantador Mayor 2018 ku tambe a klasifiká pa e anochi final kual ta Crisando Margarita. Crisando, felis anochi pa bo, anto ma bo espektativanan pa ku awe nochi ainda bo no a partisipá. Bon nochi na e televidentenan. Ya, ta mi promé aña ku mi ta partisipá. Mi ta hopi satisfecho ku loke nos a pasa den, pasobra nos ta grupo nobo, anto nos a klasifiká, nos a partisipá ku sinku pero nos a klasifiká ku unu, anto tòg mi ta satisfecho ku nos a nos a bin mustra ku un grupo nobo tambe por pasa dor di e kosnan aki i sigui padilanti. Komo hóben promé aña partisipando, kon bo a sinti riba e senario? Bo sa mi tin seis aña partisipando tokando, pero e aña ke mi a disidí ku mi ta kanta numa, anto e ta e ta un eksperensia hopi otro, paso bo e henter e e e grupo ta dependé di bo, anto bo tin ku duna tur di bo banda pa bo por yega kaminda bo ke yega. E desaroyonan pa ku kon Seú ta desaroyando, hopi hóben partisipando, bo mes ta un di nan, lo bai tin mas partisipashon di bo den Kantadó Mayó? Si mi ta kere si e aña aki lo ta un aña exitoso pa mi, mi ta kere lo mi bin bek otro aña sigur sigur. Pasobra mi ta kere djis bo klasifiká pa abo pa gana. Si, pa pa e e prome bia mi ta kere mi ta un ganador sigur sigur. Ainda bo no a partisipá pero kon ta ku e nervionan? No, nervio mi no tin, nervio mi no tin, mi ta hopi trankil paso mas trankil bo ta mas mihor presentashon bo ta duna. Kiko ta nomber di bo kansion? Ta nos cosa ta ban balor'é. Kisa nos kasi di éxito tombra nos a tene di bo. Danki.